Хицауады хӕдзары ӕрдзырдтой ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады райрӕзты фарстатыл. Ӕмбырд амыдта премьер Дзанайты Барис. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй ныртӕккӕ республикӕйы цӕуы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады ӕхсӕз уагдоны арӕзтад ӕмӕ цалцӕг. Бӕстӕйы профилон министрад ма рахаста ноджыдӕр ӕртӕ объекты саразынӕн баххуыс кӕныны фӕндон. Уыдзысты Мӕздӕджы районы бынӕттон разамынды ӕвӕстиатӕй хъӕуы фидӕны фелсырон-акушерон пункттӕн зӕххы хӕйттӕ радих кӕнын, загъта республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Тебиаты Сослан. Уымӕй уӕлдай афӕдзы дӕргъы Цӕгат Ирыстон райсдзӕн медицинон ифтонггӕрзты фӕндзайы фондз иуӕджы. Фараст хӕдтулгӕйы та балхӕдтой районты дзӕбӕхгӕнӕндӕттӕн. Уӕлдай ӕргом здӕхт цӕуы зӕрдӕйы ӕмӕ тугдадзинты низтимӕ тохмӕ. Республикон клиникон рынчындоны сӕрмагонд центр хӕстӕг рӕстӕг райсдзӕн томограф. Скусын ӕй кӕндзысты афӕдзы кӕронмӕ. Дарддӕр куыст цӕуы дӕрддзӕф хъӕуты цӕрджыты хостӕй ифтонг кӕныныл. Ныридӕгӕн байгом кодтой 39 уӕйгӕнӕн хайады. Сты Цыми, Балта, ӕмӕ Ларсы дӕр. Сӕ нымӕц ноджыдӕр фӕфылдӕр уыдзӕн. Дӕрддзӕф цӕрӕн бынӕтты хостӕй ифтонг кӕнын бабар кодта регионы разамонӕг Сергей Меняйло. Обеспечить достижение всех целевых показателей. Недавно мы с вами проводили совещание по национальным проектам. Мы видим, что у нас есть положительная динамика и самое главное, все довести до логического завершения к данным срокам, которые были обозначены. Усилить работу по диспансеризации населения, в том числе обеспечить проведение необходимой информационной кампании – обеспечить контроль за графиком выездов передвижных медицинских комплексов в отдаленные населенные пункты. В период проведения строительных или ремонтных работ в медицинских организациях также необходимо обеспечить организацию медобслуживания населения в полном объеме. Чтобы здесь тоже в этих процессах при ремонтах у нас никаких сбоев и срывов не было. Жители республики на себе не должны ощущать все те мероприятия, которые проходят в медицинских учреждениях.